Alors, مرحبا بكم في النوفيل بورش تايكان. C'est une nouveauté في تونس، اما نعرفوا اللي عندها خرجت تو براتيكمون presque عامين، عادة باش تعمل عامين ملي خرجت. Alors, première impression déjà الكرهبة l'intérieur on est bien chez Porsche. الجماعة اللي متحبش تكتيل مش باش يلقاو راحتهم. Il y a exactement 5 écrans، 3 من قدام مع هذا 4 وواحد التالي pour la climatisation. Pratiquement tout est tactile à part l'instrument de bord اللي قدام les compteurs ماهمش tactile. الكهرباء تاو تخدم، climatiseur يخدم، on n'entend rien, c'est normal. C'est une voiture électrique. Donc on va démarrer, on va voir qu'est-ce que ça donne sur route. أول حاجة on entend un petit bruit اللي هو متاع الموتور électrique. Il a été amplifié par Porsche باش تحس روحك تسوق في كهرباء on dirait thermique. La puissance n'est disponible immédiatement. On fait une latence ou un temps de retard. C'est normal. On fait essence puis يدخل في في المود اللي فيه هنا توا elle est limitée à 100 à l'heure. Il y a plusieurs modes. نبدلو هوني من الفولون. المود اللي كنت حاطه هنا هو مود رانج اسمه c'est pour maximiser l'autonomie نتاعها باش توصلك لو ماكسيموم. Enfin, un mode sport ou mode sport plus, mode normal. Enfin, un mode individuel, tu peux le configurer selon le style de conduite نتاعك تختار كيفاش تحب البرفورمانس نتاع les batteries. J'ai trop le moteur. الحاجة الباهية تاو اللي عجبتني pour le moment اللي الكهرباء فيها حس. أنا اللي خوافني في كهرباء إلكتريك اللي هي تبدأ فريمون سيلونسيوز ما تسمع حتى شيء، هذيك حاجة تخوفني على الآخر. سورتو اللي يولي تسمع حس العجال يقلقوا أكثر من كل شيء. وما هوني عملوا لك une sorte de bruit on dirait خارج من un échappement, ce qui n'est pas vrai bien sûr. Accélération très très franche, elle répond immédiatement. فماش حتى وقت باش تجاوب، معناتها تعطيك immédiatement la puissance حاجة كبيرة. par contre مانيش فاهم هوني علاش ما فماش باليت وفولون. نعرف اللي هي معناتها c'est pas une vraie boîte de vitesse فيها seulement 2 vitesses, mais les palettes ينجموا يكونوا معناتها juste pour la sensation. Comme le CVT par exemple, il y a des palettes malgré les fameux vraiment des vitesses qui se défilent. La voiture est très confortable. Suspension كيف نحسوا معناتها باش نمشي بالعاني في شوية سيمان باش نحس conforme ta suspension. Ça fait un peu avion. الحس نتاعها كي تقف فكاني في حس الطيارة كي قبل ما تقف.
On ne sent pas اللي هي توزن 200 تحسها خفيفة. شوف l'anti-patinage يخدم على خاطر bon هاي c'est une propulsion هذايا. Donc il faut faire attention كي تنزل نجم تهرب شوية من التالي مي فما ليد الكترونيك. المشكلة هي في كيساتنا فريمون مش في الكهرباء. كيسات اللي يزلقوا ماهمش كلهم دون لي نورم. الكهرباء حسيت اللي واحد فيسا يستانس بها فريمون تو برون تي روبير فيسا. من بعد فما حكاية أخرى هذيك متاع التكتيل اللي ماهوش برو تكتيل ماهيش باش تعجبو الحكاية متاع التكتيل. سينون لو ريست بوان دو في ارغونومي معناتها tout est à portée de main. On fait de la récupération d'énergie في الفريناج. Elle se conduit vraiment comme une petite voiture. تنسى اللي هي 5 متر. Elle est maniable, elle est stable, impression de légèreté. Tu sens que c'est une voiture très aérodynamique, très aérodynamique على الآخر. Sachant اللي نجمو نتحكمو في suspension نهبطو فيها ولا نطلعو selon معناتها le besoin l'utilisation. توا هي محطوطة في الموين. Alors la question qui est importante بالنسبة للكهرباء كي شنو فين باش تستعملها؟ بالنسبة اللي باش تستعملها في وسط البلاد غران تونس ديزون ولا اون غراند فيل l'autonomie نتاع 370 كيلومتر minimum annoncé par Porsche تكفيه largement. بالنسبة une longue distance bon احنا بلادنا صغيرة معناتها في بلاد كيما تونس تنجم elle peut suffire. toit panoramique malgré اللي مفماش ريدو مانيش نحس في السخانة داخل الانتريور متاع الكهرباء مانيش نحس فيها سخنت. Le freinage, on sent un peu quand même le poids de la voiture. Grosso modo, elle est dynamique, elle est sportive, sachant اللي هذه ماهيش أقوى فيرسيون موجودة. فما 4S وفما توربو اس. ومن بعد تولي حكاية أخرى نوليو نحكيو على 4 موتريس. يعطيوك أكثر stabilité و sûrement un freinage plus performant. منساوش اللي في الجاباري راهي تقرب برشا الباناميرا. براتيكمون سي الميم جاباري هذي أقصر شوية. Et vraiment, tu as l'impression que tu vas décoller quand tu accélères. Sensation حلوة برشا. Elle amortit très bien les imperfections de ta cahier sous la forme. Mais il faut faire attention في les dodans وكل خاطر quand même c'est une voiture assez basse لازم واحد يرد باله. À part ça, je la trouve vraiment très facile à conduire. و فما معناتها côté plaisir موجود
انا نقصني شويه. j'aurais préféré تكون 4 roues motrices pour le plaisir ومنقصني les palettes. Les palettes vraiment c'est important même si c'est électrique, c'est pour le fun معناتها ماهوش vraiment pour le changement de vitesse en lui-même. Voilà grosso modo mes impressions. Alors je vais passer la voiture à Amen ou Zakaria pour leurs impressions. Merci beaucoup.